Shalom, selamat malam mari kita. Sebelum kita mulai acara pertanyaan kita, perjolo mahita martang yang nahohom di begasan rohata, martang yang mahita. Amin. Tapuji batu hata, marede maita syabukede nomor 510 ayat sada dohot ayat dulu. Hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natumopa langit dohot tanoon. Amen. Setangi homa suaraku ale Jehovah, molo juju aku. Didok rohaku homadok, lului hamu mabohiku, atong bohima nahulului. Ali Jehovah, seunang ma tumbunihon bohim mararuponahu, Jehovah do panodangi diahu dohot hatuauku, tung mida ise ma mabiarahu, Jehovah do partano batoan ningoluku, tung mida ise ma au biahaton, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan, amanami na di banua kijangi, usehom matodim na badiai dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut uriam. Asalam rarak jalalam hot hatam di badiani di tonga-tongani hamion. Lehom mahiras ni roha di naposom majami tahon hatam. Asalam pita jalalam gadah huriam nabadiai. Patotong mahuhut rohanami mangoloi ho sahat rodi ujung ni bagasan hapurseao nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tajahama epistel trupu di pertengahan di bagasan bornginon ima sian pesalmen bindu sada memukasan ayat sada sahat rodi ayat onom tajahama secara singkat sori. Mertua mahalak naso olo mangihut hontahini akka perjahat jalan naso olo jongjong tudalan di akka perdosa jalan naso olo sahudulan dohot akka pangarehei. Saya patik di Jehovah dolomo di rohana, jalan saido dipikirin rohana, arian dohot borong. Songon hau do ibana, nasinuan di topi ni batang aek, namar pabuehon perbuena di haju jupang ni tikina, bulungna pedang olo malos, jala sudena niulana menjadi do. Alai dan songoni anggo pangalongoni akapat jahat, songon orbuk na algo do nasida. Dibaheni dang manahan akka perjahati madapoton paruhuman, manang terbahen akka perdosa jongjong di luhutan ni akka natigor roha. Ido sahatna mertua do aka natumangihon hatani di bata jalan nau peopsa. Amin. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kita kana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, hatani debata, nagabi ujahan nguluta tongon di partangyangat tabornginon, siane panggilum Yohanes, bidu 17. Ayat onom sahat rodi ayat sia tajahama margati sori nungahu papa targuarmi tu jolma akka nanilomi tuau sian portibion kohiado napuna nasida jala di leokodo nasida tuau diradoti nasida do hatami ainunga hupasahat tu nasida akka hata nanilomi tu au jadi dijakon nasida do gabe di boto nasida situ tu au borhat siako jalanunga porsia nasida hodo namar suruau jalanasa nadiau nadihodoi jalanasa jalana diho nadiaudui jalanunga marsanga pau di bagasan nasida
Salileng rap au dohot nasida, au do mangaramoti nasida di bagasa guarmu nanilo mitu au. Jalahu jagai, gabedang adong namago sian nasida ia soholan anak jai. Asa jupang hatani surati. Nunga huleot tatami tu nasida di hosomi portibiodo nasida aidang sian portibion nasida songon au nasosia portibion. Dang nasia portibion nasida songon au nasosian portibion. Songon parsurum diau tu portibion, songon ido husuru nasida tu portibion. Ido sahatna. Kita kena hina holongan di bagasan Yesus Kristus. Tongon di bagasan pangaradion lao makalason pesta parningotan hananai ni tuhatta Tuhan Yesus tuban magijang hitan wain. Ala di mingguon pesta honot tamai. Dung dilubahot Tuhan Yesus tua kasih seanna nanaing borhat nama ibana tuban magijang pasikopon ulaonna sangado bocah rohana sida sangado lomos manang tahutan nasida ay dietong nanaing tinggal honon na nama sisiani jala pasobonna alai takasdo di patorang Yesus ya borhat pe Yesus madapotton amai dada na ditinggal hon akka sisian nai alai justru na manugihon ngulu ni akasisianido Yesus tungulu nalam dumenggan didok para diinganan asa lamdenggan ngulu ni akasisiani asa lamdenggan ngulu ni akana porsia di ibana siani dipatuduh jala di patorang di pagomos do pangatusio ni sisiani pabua marhuaso do Yesus di tanoon dohot di Banua Gijang. Jalahana naik di Tuhan Yesus Kristus na marlapata doi mulak Tuhan Yesus Tuhan sangaponna. Yesus kembali kepada kemuliaannya. Molotuk pelawau na para diingana do dihamu. Jalasara jamina dilihat Tuhan Yesus dak pasoboku hamu somarama. Saina dong anakku do hamu rasa roh ajal ni hasianganon. Di sima tarida panarihono ni Tuhan Yesus tu akan aporsea jala ido na pinatoranga di turpukon. Boido songo pamikirion ni sisiani pamikirion ni akan aporsea di portibion. Molo didok neng borha ma Yesus tolhas tuban magijang, manaik tuban magijang, jala tadi konon nama portibion. Di bahen sisiani, pemahaman sian pamikirion nasa diri, lau mangatusi habal gaun ni debata. Di bahen akasisiani, pangatusionna lau mangalapaton harajau ni debata, marhite pikiran nana terbatasi. Da juk do songoni akajol ma di hasianganon. Sai taula kaulota tapangasaho gugutta tabai suha ni pikirata. Sai taukur gugutta alai dukta nunuti di bagasa pos di roha di sima tarida habal gaun ni debata marhite ngulutai. Di sima patar haguguni debata marhite ngulutai. Jala tauku hama
Dada hola gugut ta HP. Naik ko tulis di tonga-tonga ni perjalanan ni ngului. Alai di sido tarida kuasu do tagugu ni debata. Alani bohado ngolu ni akana porsea songon soso ni Tuhan Yesus tu siseani asa manakas ngulu nasida marpos ni roha tu Tuhani. Asa manakas ngulu nasida marpang cadea tu Tuhani. Ngoluna na terbatasi, ngoluna na galei, cara pandang na terbatasi, justru di si di papatar debata huasona. Ido na tarida. Asa sian turpuk naung tajaha tokinon buima putihatta kanarga disi na parjulo sada di dok debata tuhita marhite hatanai ketika kita menjalani hidup di tengah-tengah dunia ini, mari jalani hidup ini dengan semangat. Tetap semangat menjalani hidup bahwa Tuhan selalu menyertai kita. Trupukon ima tangiang ni Tuhan Yesus lao mananyakon akka sisianna. Mangodihon sisianna, mempergumulkan nguluni sisianna. Ang giat lam margogo mangadupi ragam ya kaparaloa di pertibion. Unak talu niya sisiani di pardalanan ni nguluna manguruti ya kapakbobasioni. Unak talu akasisiani lau mangadupi ya katantangan di pertibion. Jaladara horak tu sisiani di pasata tai alai doho donak tuhita di partikian sinuengon. Totu diganup keluarga desa toktong dohita mempergumulkan. Dada hola mempergumulkan ngulutta. Alai ta pergumul hodo songo dia do parngulu masa depannya kayanakon. Sudungi perdalanan nya kayanakon. Jalaboi do gumodang pikirata mamikiri daripada mamikiri diri ta sendiri. Alai di tonga-tonga ni pergumulat tai laos disido dipahingot kita. Unak ta pangasaho pikirata, unak ta pangasaho gugutta lao mangatusi. Sejuk do tabain songoni di tonga-tonga ni nguluta. Nang maradupun akaya nakotai. Alayarong sada tirua di bait Tuhan Yesus. Naing toktong mangulu di bagasa kaporsiaon. Ngulunya kana porsea na toktong mangadupi parporangan. Ikonarong do pos niro hado semangat. Pabua di dongani debatado ibana mangulak kaulauni. Jalasada nanengatusan niya kana porsea. Dina mangadupi parporangan ni hita, dina mangadupi paraluan ni hita. Mungkin do hita talu. Mungkin do hita gagal. Alai dang gabi marujung di kegagalan, dang marujung di hataluan ni ngulutta. Alai bohado hita mabaik kegagalan ni, manang hataluan ni, lau membenahi diri. Asa satu tujuan. Orang yang diberkati Tuhan, orang yang disertai dan diperlengkapi Tuhan, ketika dia menghadapi peperangannya bukan berarti dia tidak pernah kalah, bukan berarti dia tidak pernah gagal. Tetapi justru di tengah-tengah kegagalan dan kekalahan itu, Tuhan selalu memberikan motivasi untuk lebih maju, untuk lebih bersemangat lagi. Soni donang tuhita. Dangadong ngulu jol mana sumaruk kili portibion. Atik petaruk nguluta jonok tu Tuhani. Dangadong ngulu jol mana sumangadupi hasasa di portibion. Atik peridok ngulu nang ngulu nana porsea. Alai bohado ibana mangadupi parukilon dot hamaoloni mangasahon asini rohani Tuhani. Jala ido nang hatani tuhatta. Dipopai sudi akan porsea. Pabua saliling mangulu hita di portibion. Unak talu hita di paraluani. Songon semangat na nilew ni Tuhan Yesus tu kasisihan nai. Alai boharu hita mangadupi do denggan. Hamak kamanami do inanami do disidi hita na pengudi son. Didop muse di hata ni Tuhan tai.
na tajaha to kinon jo hita di hosomi portibion ala di do dak siap portibiok kita atik pe mia di portibiot do pe hita alai bohado hita lau mangadopi akka hamaolo di portibion molotuk pe di hosomi hita ay marusaho do sibolisi lau mangago ngolutta asalam do siat Tuhani dipengaruhi do hita asau nak tayut to tuhat tai molo tai huton pangelaelan ni sibolisi ujung namago do hita jala susah molo pe sahira namonang satokin hita di bay portibion ala di ujung na boy do hita di perhatoba portibion ala nido unang ngoloho di pabuabuan akan namasa di portibion jalai ko kamonak kono mudo ngolum dia kaparaluan na di portibion atik pe di hosomi portibiok golum sare nama cetakas unak sarobak kodo portibion ale margogo mahomar hay baruon macetakas do di suara tu hita marhite turpuko pabua tung macayar garu hita di pature debata argado ngolutta di debata dari di pasobu ngolutta mardalan songoni alai tung di paihutiu do hita songon persitutuan ni Tuhan Yesus paihutiu tak kasisian nai ido benaridok Tuhan Yesus danga pala portibion hutang yakon nasida do akana nilo mitu au siani tarida pabua natok tondo HP Tuhan Yesus manari ngolutta natok tondo HP Tuhan Yesus paihutiu ngolutta di portibion alani ko tarida do ngolu na di bagasa pos ni roha ngolu na di bagasa pakirimon natakas ganup tikiro hata ni debata marsaringar di ngolutta bohado hita patuduo parbue ni hata ni debata na tabigi suara ni debata na mga leo pos ni roha di hita panidangyo ni Tuhan Yesus maradop pun amai pabua tok kita mangarado ti patina di somma tarida pembelaan ni Tuhan Yesus di ngolutta diapini do hita diapini alai bohado hita mempertanggungjawabkan pangapinion ni Tuhan Yesus maradop pun amai sadadu dituntut nang hibul roha marpangucadea tu Tuhani lapatan na halak na totong marpos ni roha tutuhat tai halak na totok pasahat to dirina tutuhat tai atik pe mangadopi parukilon atik pe mangadopi ak kahasusan alai ikonadok pos ni rohana dang di pasobu de batai bana di paraluan nai di leod do gugu di leod do semangat di leod do pakirimon di hita kana persea urian itu hatta di pagomos Tuhan Yesus pangatusiota pabua toktong do debata mangaramoti ngulutta do di hata itu hatta de 12 saleleng rap audo nasida audo mangaramoti nasida di bagasa guarmu jala hujagai tarida di son pabua toktong tu hatta mangaramoti hita ragam akana masa mabanguluni zol malam mabiar na manguluon boido mabiar alanya kasahit boido mabiar alanya ka masalah ni parnguluonon situasi ni ekonomi na somar hatotuan boido nang mabiar mamikiri ka masa depan mamikiri ka na somasa dope do mutu ka neng masa alanido marsiado halak makubasi dirina mabayna ka perlengkapan di nguluna alai terbatas do persiapan nasongoni ala memang dakta boto akka ahana naik si para diotta dakta boto ahana rikot di hita songon lapatan ni namartang yang idui buido say tapangido tu Tuhani say tapangido ni narohat tarikot do di hita hape holat tuhat taro nama boto ahana rikot di hita alanido ikon rikot
Didok debata asa tok-tok kita pasahat nguluta. Asa merdalang ngulutaon ho Bartulomo ni rohani debata dakko Bartulomotta. Dang mabiar behita ala takas lu diajari debata hita majamotto dirita. Dang mabiar behita ala takas do hatani debata marsuara naso di pasopu hita alai tok tonggo debata mangaramoti hita. Dang mabiar behita di nguluta ala tukko debata madongani hita. Tumang nasong dia pe akan masa di nguluon. Ido penadidok di hatani buke detai aha pe masa di ngulumon. Tuhan do majaga ho dang nasing. Las peroham marsak peho Tuhan do majaga ho. Papos maroham di pangaramotion ni debata. Alani songon soso ni Tuhan Yesus tua kasisiani taga somanai ibana tu banua gijang. Ido nak soso ni Tuhan Yesus tu hita naing mangulu hita di bagasan habadion nasihat Tuhani. Habadion nanirokna bagaimana kita membina hubungan dengan Tuhan. Mangaradoti hatana, mangaradoti tonana, galedo hita, perdosa do hita, alai ganuk halak namanada dosana, tuk do debata pai baruhoni. Ganuk na mangukuhon hasalana namanada dirina, justru di siro debata mangula lao paturehon nguluna. Marhiti habadion nasihat Tuhani tuk mahita mangidu si pangidota. Alanido benda marhiti tangyakta sa ita pangido parjulo hasisani dosa. Asa marhiti hasisani dosai di bagasan habadion nasihat Tuhani mampu kita majalo gugu, mampu kita majalo bohal siat Tuhani. Maka manami do inanami na parpudi di suarahon. Nunga sakabona hita doho debata. Idok di hatani tu hatta nok tajahai nadiau nadihoidui. Nadiho nadiawidui. Songon hau natubu jala denggan marparbue dang tuk hawi marparbue hon nadenggan. Jala dang tuk hawi dengan partubuna moloso takas di jalo ratingai moloso takas di jalo batang ni hawi haroroan ni nguluna sian urak nai denggaddo dakanai marbulung marparbue jala uli idau sahatu ratingai ala nasikop do bohalna siap bonanai do siap urat nai. Songonido nang ngulu ni jolma na sakabona dohot debata dang tuk hita mar parbuehon parbue na denggan dang tuk hita patuduho ngolu na segar ngolu na minar ngolu na marlas niroha molo so takas dilehon Tuhani hanguluat di hita alani bohado hita makilalahon nok sakabona hita dohot Tuhani. Halak no makilalahun sakabona do Tuhani takas di majalo sumber kehidupan haroruan ni ngulu songon hau na majalo ngulu sian urak nai bohama hita marurat di hatani debata marurat hapor siota di pakirimon nasihat Tuhani asa tuk kita mangalakahol lakata tua katiki naneng roh dang marna sidung si pikirata di Portibion. Dang marnasidu tanggung jawab di Portibion. Dang marnasidung si hobasatta di Portibion. Ala saliling mangulu hita di Portibion. Di basa-basa hot debataro tu hita katanggung jawab. Jala sililo ni debataro tu hita mulutuk kita mamikiri. Dakola mamikiri dirita. Alay do mamikiri na humaliang. Bohado hita. Lau mangulahoni do hot denggan. Manang na hola dirita do ta pikiri. Manang na hola nguluta do ta sarihon. Alay halak nok sakabona do debata. Dede hola manerio diri nai. Alay disuruh de itu Portibion. Asa toktong marparbuehon nadenggan. Di patau Tuhani mahita. Lau mangulahu saluhu nai. Amin.
di batama nami marhiti Yesus Kristus takkas do hatam manosoi ngulu nami dinanaing borhatto manadiko kami siap portibion ngulak ko tuha sangapommu dangga bedita di koko ngulu nami abolok songoni alai nae ngadong patu paommu ngulu dalam dumengga di hami di paingoto pabua dak portibion ingana parpudi di hami jala waktu si hami malapatan di ngulu nami pabua gudanggo pia kasaka munaso patardo pe di ngulu nami ajari mahami mangatusi upasapai mangulu nami tuho takas do hatam marsuara bornginon di ho mahami hami madiho jala tok ko majagai hami manang nasongod dia pe masa di ngulu nami Tuhan pasu-pasu ma ngulu nami be akayanakon nami keluarga nami ulaon nami pasatami matuado pamuna badi marlas ni roha do hami marapungu marhite partangyangan wek di Bornginon hami saluhu na ruas ni huriam hakabipi baduk timur jalatongon dihobasi wek 12 do 13 hupagong gopok kami matu ado pamu Tuhan sudiruas ni huriam mulutu ngadong akan namar sahid leo gogo do hamalumon huingot tami do na tua nami na toras ni situa ensi marmata na peak no yang di rumah sakit tuho buat kami Tuhan asahona pature hongoluna dangadong na setar patu paho terbatas do ngulu nami terbatas do gugu nami alai tuk do hopa pataro kabal gamu di nguluna pasu-pasu dia kapinok parra Tuhan songoni nang karuas ni huriam nasing na peak nang di podoman na di rumah sakit nan di bagas nabi oh Tuhan nama jamaro haro pamatangna leo pakirimo do pos ni roha na kami na pungudi son tu pada suluk persahitoni oh Tuhan nama liuk gugu nang pos ni roha di hami diaka ruas ni huriam nang mangatusi dengan ibasam ajari tok madok moliate bersyukur tu ado pamu nabadiai gudang do piak kana huhirip pami neko papataromu di ngulu nami di keluarga nami di akayanakon nami pos doroha nami Tuhan tuk doho patuduho nakana domengga di saluhu nai pasu-pasu maruas ni huriam di wek 12 do wek 13 molodang tuk nasida ro tu bagas joromon napos doroha nami tong martangiang di pasaha nguluna tu ado pamu nabadiai di nganan nabi pasu-pasu jala pargugui akan aposom akasitua namar hobas di weki asa tong di bagasan sadani roha di bagasan dame di bagasan hasonangan do asa daun marsanga mau Tuhan di nguluna atong tu bagasa tamo pasatami daging nampa dinami mangasahu Yesus Kristus amin.
Tapasada marata martang yang mahita. Ali Tuhan di bata aman namin na marabangsa di Banogitjang. Mulate puji-pujian Tuhan di sombor nabi Tuhan di bagasan Bornginoon. Dia isi Allah pangiring-iringmu di hami Tuhan. Karuasmu dok perhadun padita nami saluhuk na Tuhan. Marpungu di bagas joromo Tuhan. Iman na pinatupan nami Tuhan. Pertangan uik saminggu sahali. Jala hami ma Tuhan uik 12 dok 10 na melaksanakan pertanyaan nami Tuhan. Melatih ma Tuhan ilokor hami tutu hipas ringgas roha nami Tuhan mengikuti pertanyaan nami di bagasan Bornginoon. Nang pe Tuhan ruasmi ibu tau takas di barakodo Tuhan di Bornginoon. Dang apala retta alimangido mahami Tuhan. Homa totong na manungguli roha nasida molo alani losok na roha Tuhan. Saya tuhi maroh nasida Tuhan asaro tujulan di orang muse molo adong pertanyaan naim se di hari narang ro. Ale molo alani namar sahid do Tuhan. Homa totong nama jama pamatang nasida. Pasu-pasu ma akauat na penangan nasida. Asa sehat nasida Tuhan. Asa boy musero marpungu dotami di partangyangan. Molo alani akka halangan nadinggat Tuhan. Homa totong nama sumansu nasida. Setotong manasida di leon di basan hai pason. Jalo totong marningot ho nasida Tuhan di ulon na nandingol na segano pari. Tuhan di batah. Di budari ape Tuhan nungasahak bebarita nolomi Tuhami di pasahak padita nami. Oleh atima Tuhan takas do. Hatami di pasahak Tuhami Tuhan. Sepasu-pasu may tungulu nami. Asa bah matutu hatami. Asa gabi bohal di partodio di permulunay segano pari. Jala songon hau namar parabuin adinggan mahami tutu. Goy hangulok kami idinggol nami segano pari. Jala bah mahatami. Gabi mar parbuy dinggol nami. Lamang ulahon lo meniroham. Ay gudang do tutu ka persoalan hidup dia do pihami dinggol nami yon. Ale totong do di pasu-pasu ho hami. Di pargugoy ho mahami mangulah yone. Mengadupi saluh na Tuhan. Alani pos dorohan nami. Dan tinggal hono muhami Tuhan. Ay ho di bagasan hami. Jala hami do di bagasan ho. Pos dorohan nami Tuhan. Naramoto mungulu nami. Na pergugoyo muhami di ngulu nami seganu pari. Asim aroham Tuhan. Tuhan di batah. Mangido hami setuho Tuhan. Di hami akaruasmu. Naro di marpungu di bagasan Bornginoon akbarahulum Tuhan. Pasu-pasu mahami keluarga lepas keluarga Tuhan. Leo mahami hahi pason. Leo magogo di hami di namang lulon nami. Di dia pihak kulon nami na maragami Tuhan. Sepasu-pasu mahami. Totong ho pangasok kami Tuhan. Leo maakadenggan ulon nami hulok kami. Asa dapotan dalan ningulu hami. Di dia pihami Tuhan na mula ulon nami. Pasu-pasu nang akayanokkan nami. Di nadaw nang di najonok pe Tuhan. Mula danak satu nama gudang. O matotong nama masu-masu. Leo bisuk habis taran tu akan namar sekolah pe Tuhan. Lehon akka perkerejuan tu akan ada nasa dapat kerejo. Akan nama menyelesaikan pendidikan homa totong nama leo bisuk asa tepat waktu selesai. Songoni akka nasa dapatan rokap Tuhan dope. Homa totong na patongoton asa maras roha sudi keluarga nang akayan akon nami. Songoni akka nang berkeluarga Tuhan nasa dapatan turunan dope Tuhan. Homa totong nama masu-masu perbuan di bortian nasida Tuhan. Asa tujulan nero dapotan hagabion nasida Tuhan. Asa marlas roha keluarga yang akon nami. Songoni nang hami akan atoras Tuhan. Pos dorohan nami Tuhan. Dangadong naso tapar tupaho. Alani Tuhan. Saya tangi homa pangidon nami. Asa marlas roha hami. Tuhan di batah. Pasu-pasu mamuse. Nang akka keluarga nami. Nang akka ruasmu. Na di bagasa persahiton. Nang na dijauh pe Tuhan. Na di bagasa pemulihan. Homatong na mangubati, nama doni ubat na pinangan nasida. Song ni nakin natoras ni amang situa mermata na dirawat di rumah sakit. Sepamalum ma Tuhan, pasu-pasu ma ubat na pinangan nasida. Song ni hami naro ruasmu di bagasan Tuhan. Mula dong kasahit di pamatang nami Tuhan. Homatotong na pamasu-masu ubat na pinangan nami. Asa malum sahit nami sa pamatang nami Tuhan. Asa totok kami merlasi roha madalani ngulu nami. Lungubi may mamuji pasanga guarmu na badiay. Pos dorohan nami Tuhan, ramotamu ngulu nami seganu pari.
Tuhan maca godang sepangidon nami tuho dang terpajor hami sada-sada. Alani Tuhan pasa matang yang namyon. Pasikok me Tuhan ai horoh Tuhan noboto ahamanarumi kok lonomu Tuhami ganum rasada-sada. Alani Tuhan digijang ni saluk pangidon nami jumulu masesa dosa nami nagudangi. Unangi ma bati pasu-pasu nangis patomu Tuhami ganum rasada-sada. Upasa matuatang yang namyon. Holon mangasaon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami Tuhan tuho. Amin. Ali di batama nami na di banua gijang, kodo harorwan ni saluhut sileho-leho nadengan, dohot nasau di bahasa na mauliutus. Upasat tami masian nani lomi tuhami, pilihan nami tuho. Saya jalo mai gai bewap na hucus di jolom, pasu-pasu mai jalaramu tiasa huparasia kami pilihanon. Pati buluk karajaom muri tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marwanami marhite-hite tordim, asalam mutadahami gudang isilolemi tuhami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin rak mangiduhom mahita ditangi yang na pinudahon itu hatta, ali amanami na di banua gijang, asini rohani Tuhata Yesus Kristus, olongi rohani debata ama, parsaurani todi perbadia madongani, mama sumasu hamsalu naulak ni rodi salilingi-lilingna, amin. Mari hita nilama tikiatu week 12 atau 10